ki arive kan nou tou nou reyni ansam. Amen. Alelouya. Sinon, dan Labib, pa ti pou dir, reyni zot ansam e rezwir nou ansam. Amen. Alelouya. E se matin, nou pou sant sa kantik ki dir, "Je suis ami de Dieu." Alelouya. To konn seki nou pe sante, li dan laparol de Die sa. Alelouya. Bondie ti apel Abraham son ami. E zot kone, Bondie li dan nou kote, hein. Fode pa nou bliye sa. Satan ki anvi nou lafin. Satan ki anvi desann nou anba. Me Bondie li dan nou kote. Alelouya. E zot kone nou ena enn pli bon ami ki kapav existe. Se Zezi limem. Amen. Alelouya. Est-ce que tu tapes de la main ce matin? Qui suis-je pour que tu sois attentif à moi ? Quand je t'appelle, tu m'entends. Est-il vrai que tu penses tellement à moi, que tu m'aimes ? Quelle grâce ! Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Il m'a choisi. Allez, je suis l'ami. Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Il m'a choisi. Qui suis-je pour que tu sois attentif ? Qui suis-je pour que tu sois attentif à moi ? Quand je t'appelle, tu m'entends. Est-il vrai ? Est-il vrai que tu penses tellement à moi, que tu m'aimes, que tu m'aimes ? Quelle grâce ! Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Je suis ami de Dieu. Il m'a choisi. Et tu dis avec conviction ce matin, je suis l'ami. Je suis l'ami de Dieu. Je suis l'ami. Je suis l'ami de Dieu. Je suis l'ami de Dieu. Il m'a choisi. Alléluia, et tu dis, qui suis-je ? Qui suis-je pour que tu sois attentif à moi ? Quand je t'appelle, tu m'entends. Oh. Est-il vrai que tu penses tellement à moi, que tu m'aimes ? Quelle grâce ! Je suis l'ami, je suis l'ami de Dieu. Je suis l'ami de Dieu. Oh, je suis l'ami de Dieu. Il m'a choisi. Je suis l'ami. Je suis l'ami de Dieu, il m'a choisi. Alléluia, acclame Jésus ce matin. Alléluia. Zot realize ki nou pe sante la se matin? Alléluia. Si Zezi inn swazir sakenn dant nou, alor pa trouv nou kouma enn dimoun ki pena valer, nou insinifian lor later. Zezi mem, le Dieu Tout-Puissant, inn swazir nou. Alléluia. Alléluia. Se matin, nou kontign loue li se matin. Zot kone, kan nou vinn isi, kouma mo ti pe dir taler la, se nou la maison de Dieu. Amen. Dan la parole de Dieu, li dir, Bondie, li siez parmi la louange de son peuple. Alléluia. Kan nou loue li, Bondie limem, li desann se matin. E les vreman nou realiz ki linportans nou ena se matin. E kouma Bondie trouv nou. Alléluia. Alléluia. Les nou tap nou lame se matin. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. Ale, tourn leker. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. Les nou tap nou lame se matin. Les nou realiz kot nou ete se matin. La prezans de Dieu, samem kiksoz pli inportan dan nou lavi. Aleluya. Les nou sant avek konviksion. Les nou konsian ki Zezi li prezan parmi nou se matin. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer et l'adorer. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Un lieu pour se rencontrer. ankor, nou ador li se matin. Parski Bondie ki nou servi, limem pli gran ki tou. Amen. So nom li pli lao ki tou. E se matin, vreman, les nou rekonet ki Bondie vreman, li dign de nou louanz. Amen. Aport seki ena dan nou leker, devers nou leker dan so prezans se matin. Aleluya. Les vreman nou rekonet sa Bondie ki nou servi la. Kouma nou tande, de dimans an dimans, nou Bondie pena limit. Amen. Li pena limit. Li anvi zis seki bon pou nou, parski li enn bon Bondie, li enn Bondie. Aleluya. Aleluya. Oh wi, Segner. Pena personn kouma twa. E nou anvi loue twa se matin. L'immensité de ta grandeur me montre que je ne suis rien. Et quand tu façonnais la terre, j'étais déjà près de ton cœur. Tu m'aimais, tu m'aimais avant que je sois. Et pour moi, tu as tout donné. Toi seul pouvais me libérer. C'est pourquoi je veux t'adorer. Toi seul es digne. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul es digne. Oh, le Seigneur, toi seul de recevoir louange et gloire pour l'éternité. Oh, l'immensité de ta grandeur, l'immensité de ta grandeur me montre que je ne suis rien. Et quand tu façonnais la terre, j'étais déjà près de ton cœur. Oh, tu m'aimais, tu m'aimais avant que je sois. Et pour moi, tu as tout donné. Toi seul pouvais me libérer. Oh, c'est pourquoi je veux t'adorer. Toi seul es digne de recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul es digne, toi seul, de recevoir louange et gloire pour l'éternité. Devant toi. Dans ta présence, je me tiens. Car tu as ce dont j'ai besoin. La joie, la vie, le bonheur sont dans tes parvis, mon Sauveur. Toi seul es digne de recevoir louange et gloire. vwar kisa se matin. Les nou dir a nou Papa kouma li dign. Oh, de recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul es digne. Oh oui, Seigneur. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Oh, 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 toi seul. Toi seul es digne. Oh, toi seul de recevoir louange et gloire. Louange et gloire. Oh, toi seul, personne d'autre, Seigneur. Oh, toi seul, toi seul, qui mérite tout louange. Toi seul es digne. Oh, de recevoir louange et gloire. Oh, Seigneur, de recevoir louange et gloire. Oh Seigneur, tu mérites toute louange, tu mérites toute la gloire, Seigneur. Oh, tout ce qui nous était, c'est toi qui choisis nous, Seigneur. Tout ce qui nous est venu, c'est toi qui nous façonnes, Seigneur. Oh, nou beni twa, Seigneur. Nou lavenir, li dan to lame. Aleluya. Merci, Jésus. Nou kontign sante Jésus, Jésus ressuscité. Aleluya. Nou glorifie le Seigneur. Zis nou pronons le nom de Jésus, kiksoz pase, si nou fer li par lafwa e de tou nou leker. Aleluya. Jésus, Jésus, oh Jésus, Jésus. Oh oui, Seigneur. Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. adore toi, Seigneur. Nous glorifie toi. Elèv nou lavwa, nou ador le Seigneur. Aleluya, aleluya. Oh Jésus. Jésus. Alléluia. T'adorons. T'adorons, oh Dieu. T'adorons, Jésus. Alléluia, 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 alléluia. T'adorons, Jésus. Yalabakanda, labashalabakande. Rondolobo, salabakanda, labashelebrene, bekenda. Merci, merci, merci. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Oh, merci, Jésus. Amen. Nou kapav regagn nou plas. Voilà, ankor enn kout bonzour zot tou e bienvenue ce matin. Dans le nom de Jésus, dans la présence de Dieu, nou finn reini. Seigneur li parmi nou. Amen. Ouver zot Labib avek mwa dan Ephésiens, le chapitre 6. Ephésiens, le chapitre 6. Me avan mo dir zot le verse ki nou pou lir, nou pou repet ansam set priyer de tou nou leker. Ou repet apre mwa, ou dir, Seigneur, mo rann twa gras pou to parol. Mo dir twa mersi. Se matin, to pou koz avek mwa pou mo dibien, pou mo progre, pou mo ledifikasion. To pou nouri mwa. E to parol, li pou fer so travay dan mo lavi. To finn raset mwa, mo kouver par le sang de Jésus. Le Seigneur, li mo bouklie. Mersi, Seigneur. Mo rann twa gras, mo pe mars dan lasante divinn, prospere a tous égards. Nou pe grandi, nou pe miltipliye, nou pe vinn tre pwisan dan lil Moris. Seigneur, tou seki to pou fer, tou laglwar, li pou to tousel. Amen. Le verset 18. Alor, Ephésiens, le chapitre 6, le verset 18, nou pe kontign nou lansegnman sur Lespri Sin, so bann travay. Alor, faites en tout temps par l'Esprit, Esprit, E kapital, li pe parl nou le Saint-Esprit, toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Alor, se verse ki nou finn lir, li dir nou faites en tout temps, kouma nou deza explike, se enn komannman. Me lerla, li dir koumsa, kouma nou bizin fer toutes sortes de prières par le Saint-Esprit. Fode pa li dan laser, dakor? Fode pa li par fors, li bizin par le Saint-Esprit. Alor, faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières. Oubien, faire toutes sortes de prières sous l'inspiration du Saint-Esprit. Ou kone ki apel linspirasion? Linspirasion ve dir enn linflians. Dakor? Alor, ki tou lapriyer ki nou fer, li et inflianse par le Saint-Esprit. Alor, ena bon linflians, ena move linflians. Parey kouma ena bon linspirasion, ena move linspirasion. Dakor? Alor, faire toutes sortes de prières, ebien, par l'Esprit. Alor, faites en tout temps toutes sortes de prières, ebien, par le Saint-Esprit. Kwaki, gloire à Dieu, li dir, faites en tout temps par l'Esprit. Alor, toutes sortes de prières ki ou ena pou fer, ena plizier nivo, plizier kalite de priyer. Dakor? Alor, me tou lapriyer ki ou ena pou fer, Labib pa permet nou fer li dan laser. Labib dir nou fer li sous l'influence du Saint-Esprit oubien sous l'inspiration du Saint-Esprit. Enn lot mo, se poussé par le Saint-Esprit. Li vreman merveye kan nou aprann priye par le Saint-Esprit, li pou vinn enn lazwa. Mersi Segner, kan nou priye par le Saint-Esprit, anmemtan kan le Saint-Esprit li pe inspir nou pou priye, alor li pou enn lazwa dan nou leker, anmemtan li pou enn rafresisman. Dakor? Alelouya. Se pou sela, mersi Segner, ki nou bizin, ebien, et sir ki tou lapriyer ki nou pe fer, li et gide, dirize par le Saint-Esprit, oubien inflianse par le Saint-Esprit. Ki vedir sa? Vedir mo pa pe priye ki a fer. Si mo pe priye ki a fer, li pa dan Lespri. Si mo pe priye selon laser, vedir par zalouzi, par vanzans, li napa bon. Dakor? Si mo pe priye, ebien, pou lizie dimoun, li pa dan Lespri. Si mo pe priye, ebien, parski si mo pa priye, ki dimoun pou dir, li napa bon. Me glwar a Die, si mo priye sou linflians di Saint-Esprit, mersi Segner, ena lazwa ladan, ena lasirans ladan, e mo pe fer li, mersi Segner, parski le Segner ki'nn demann mwa priye, alor bann frer, bann ser, mo konpletman dan Lespri. Oubien, mersi Segner, mo pe les mwa et gide par le Saint-Esprit pou priye, alor bann frer, bann ser, mo konpletman inspire oubien inflianse par le Saint-Esprit. Alor, fode pa, ebien, kan nou lir Labib, nou tir bann mo dan bann verse ki nou pe lir, parski sak mo, li inportan. Dakor? Parski li dir, "Faites en tout temps par l'Esprit." Alor, parfwa nou dir, bon, an tou tan nou bizin priye, me li soulign bien, li dir, "Par l'Esprit." Alor, par le Saint-Esprit, oubien sou linflians di Saint-Esprit, toutes sortes de prières et de supplications, e nou bizin veye a sela. Dakor? Avec une entière persévérance. Nou bizin vey lor la, glwar a Die, de sort ki nou pa sorti andeor, nou pa tom dan laser, me an tou tan nou res dan Lespri e nou persevere, glwar a Die, e osi nou priy pou tou bann sin. Alelouya. Mem ou pe priye avek ou lintelizans, mersi Segner, me li et gide par le Saint-Esprit. Zot pe konpran mwa la? Mo kapav pe priye avek mo lintelizans, me bann mo, ebien, mersi Segner, Lespri Sin, li pe donn mwa bann mo. Oubien, glwar a Die, mo pa pe dir bann kiksoz selon laser, me mo pe dir bann kiksoz an akor avek laparol de Die. Ebien, mersi Segner, oubien nou kapav dir gide par le Saint-Esprit. Kouma zot kone, bann frer, bann ser, dan se mond ki nou pe viv, ena bann bon linspirasion. Alor, le kretien finn et apele par Die pou et inspire oubien inflianse par le Saint-Esprit. Dayer, bann frer, bann ser, tou seki nou fer, glwar a Die, nou pa kapav fer li andeor de lafwa, nou pa kapav fer li andeor di Saint-Esprit. Alor, tou seki Zezi ti fer, mersi Segner, e mem kan li ti et kondwi dan le dezer, li ti et kondwi par le Saint-Esprit. Kan li ti sas demon, li ti sas demon par le Saint-Esprit. Kan li ti ansegne, li ti ansegne avek lotorite ki Lespri de Die donn li. Alor, dayer, Labib dir nou koumsa, nou kone kouma Zezi, ebien, Die finn oinn li du Saint-Esprit et de force, ti al de lieu en lieu, faisant du bien et guérissant tout ce qui était sous l'empire du diable. Alor, se nou ki bizin, mersi Segner, examinn nou lavi lor la. Eski nou pe priye, bann frer, bann ser, ebien, gide oubien inspire par le Saint-Esprit? Alor, mo pou ankouraz ou, mersi Segner, ebien, ou lavi de priyer, li kapav fleri. Ou kapav priye avek zwa. E sak fwa ki ou priye, ou kapav eksperimant, pardon, rafresisman. Ou santi enn renouvelman. Kwaki ou pe priy pou lezot, me ena enn renouvelman, ena enn lazwa dan ou leker. Me sa i arive kan, mersi Segner, ou et inflianse oubien inspire par le Saint-Esprit. Eski zot la mem la? Alelouya. Mintnan, Labib dir nou koumsa, e dan Romains le chapitre 8, le verset 26, nou ouver dan Romains le chapitre 8, le verset 26, kouma mo'nn dir, glwar a Die, e mem si mo pa'nn dir li, mo redir li, ou plito mo dir li, ebien, le titre de cet enseignement, le Saint-Esprit, li ed nou dan lapriyer. Dakor? Le Saint-Esprit, li ed ou dan lapriyer. Li ed nou pou priye. Alelouya. De même aussi, l'Esprit nous aide. Vous trouvez, le Saint-Esprit, li ed nou dans notre faiblesse. Car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Le verset 27. Verset 27. Et celui qui sonde les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Labib dir nou koumsa, Et de même, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse. E kan nou pa kone kouma pou priye, Lesintespri, li ed nou. Alelouya. Mem ou kone kouma bizin priye, Lesintespri, li pou ed ou, gloire à Dieu, li pou inflians ou, li pou inspir ou. Mersi Segner pou ou priye. Alelouya. Alor, nou relir le verse 26. De même aussi, l'Esprit nous aide. Lesintespri, li ed nou. Dakor? Dans notre faiblesse. Alor, ki sa febles la, sa? Car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières. Nou pa kone kouma pou priye, nou pa kone ki pou demande. Lesintespri, li, li kone exakteman ki nou bizin, oubien pou sa dimoun ki nou pe priye la, ki li bizin. Dakor? Alor, Lesintespri, li ed nou dan nou febles, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Mintnan, zot bizin bien konpran sa verse la. Li pa pe rod dir nou, nou res trankil, Lesintespri, li priye. Lesintespri, li ed nou, li priy atraver de nou, li inflians nou pou priye, li inspir nou pou priye, li met bann parol dan nou leker pou nou dir Bondie, pou nou priye. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, nou kontign lir le verse 27. Et celui qui sonde les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Alor, bann frer, bann ser, Lesintespri, li ed nou pou priye an faver de bann sin. Nou pa kapav dir, "Vwala, mwa, mo pou res trankil, Lesintespri pou priye." Li napa mars koumsa, dakor? Alor, me vwala kouma li marse. Lesintespri, li priy atraver de mwa. Mwa, mo bizin ouver mo labous, mwa, mo bizin priye, e li ed mwa, li donn mwa bann parol pou priye, li diriz mwa lafason ki mo bizin priye, li inspir mwa pou priye. Alor, bann frer, bann ser, kouma nou dir, gloire à Dieu, li gid nou pou priye, afin ki nou kapav gagn rezilta. A sak fwa ki Lesintespri, li intervenir dan nou lavi, mersi Segner, li azir atraver de nou, alor, bann frer, bann ser, ou kapav et sir, ou pou trouv repons la e ou pou gagn rezilta la. Zot la mem la? Sa ou kapav et sir de sa. Parski Lesintespri, kan li azir, an tou tan, ena rezilta. An tou tan, ena kiksoz ki pase. Mersi Segner, kiksoz de bon arive. Alor, bann frer, bann ser, aprann koopere avek Lesintespri dan ou lavi de priyer. Aprann demann li so led. Aprann kont lor li. Alor, parfwa ou ena bann defi devan ou, ou ena bann sitiasion difisil ki ou pe fer fas, me gloire à Dieu, ou ena dan ou lavi Lesintespri ki ed ou pou priye selon Dieu, selon la volonté de Dieu. Ebien, li dir bien, selon la volonté de Dieu. Mersi Segner. E sertennman, kan ou fer kiksoz selon la volonté de Dieu, kisannla ki amenn ou pou priye selon la volonté de Dieu? Se Lesintespri. E kan Lesintespri amenn ou pou priye selon la volonté de Dieu, bann frer, bann ser, ou oblize gagn rezilta. Se pou sela, mersi Segner, ki li inportan. Parfwa ou ena bann defi devan ou, bann sitiasion difisil, ou pe anvi trouv sanzman, bann frer, bann ser, e parfwa ou pa kone ki pou fer. Me mintnan ou kone ki bizin fer. Ou ena dan ou kote Lesintespri, ki la pou ed ou pou priye. Ou kapav dir, "Segner, mo plas devan twa sa sitiasion la. Dan sa sitiasion la, mo pa tro kone kouma pou priye. Me twa to konn tou, Segner. E mo rann twa gras pou to Lespri Sin ki vini pou ed mwa pou priye selon to volonte. Sintespri, ed mwa pou priye." Ebien, ou parl an lang, ariv enn moman done, mem ou kapav interpret ou parle an lang par bann parol ki ou dir avek ou lintelizans. Mersi Segner. Ariv enn moman done, ou gagn bann parol exak avek ou lintelizans pou deklare lor sa sitiasion ki ou pe fer fas la. Dakor? Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, e krwar mwa, an tou tan li marse, e zot pou trouv bann rezilta si zot aprann fer li. Mintnan, pa fer li enn zour, de zour. Ou bizin, mersi Segner, fer li kontinielman. Dayer, Labib dir nou, faites en tout temps. Gloire à Dieu. Par Lespri. Li pa dir nou fer li kelke tan selman. Faites en tout temps. Mersi Segner. Par Lespri, toutes sortes de prières, en tout temps. Mersi Segner. Alelouya. Alor, mo redir, kan nou priye selon Lespri, li pa pou enn lapriyer sarnel, Li pa pou enn lapriyer plin-pligne, li pa pou enn lapriyer, mo pa kone mwa, par fors, li pa pou enn lapriyer nou pe priye pou lizie lezot. Non, bann frer, bann ser, li pou enn lapriyer ki nou pe fer. Mersi Segner, anmemtan, Lesintespri rann nou konsian ki nou devan Lesegner, ebien, nou pe adres a Die nou lapriyer. E glwar a Die kan ena bann nivo koumsa manifeste dan ou lavi, ou plito kan Lesintespri li pe inflians ou, ou pa pou kas latet ler ki ou ariv enn moman done, ou sorti dan bann distraksion. Glwar a Die, ou napa et distre, parski la ou finn et kaptive, kouma nou dir, par Lesintespri. Alelouya, li'nn pran kontrol dan ou lavi, ou sou so linflians. Ou'nn deza trouv enn dimoun sou linflians lalkol? Ou'nn deza trouv enn dimoun sou linflians ladrog, hein, so fason dazir? Me sa se bann move linflians. Me ena bann bon linflians. Kan ou sou linflians di Sintespri, Lesintespri, li pran kontrol de ou panse, li pran kontrol de ou leker, li pran kontrol de sa sitiasion la, e ou kapav priye, mersi Segner, avek bann lapriyer intans. E glwar a Die, mersi Segner, ou kapav et sir, lerla mem ki ou lapriyer vinn fervant la. Zot pe konpran mwa la? Kouma ou pou fervant san Lesintespri? Kan nou dir fervant, nou pe koz enn lapriyer ena dife ladan. Nou pe koz enn lapriyer, mersi Segner, kot ena ou leker, ena lafwa ladan. Me ou pa pou kapav fer li san Lesintespri. Ki dife ou pou servi? Ou pa kapav servi enn dife etranze. Ena enn sel dife ki Bondie inn donn nou. Se le feu de so Lespri. Dakor? Mersi Segner. Alelouya. Ou pa pou koumadir sa kikenn bala, bala, bili, bili, ou pe get lezar mars, pe get lezar manz moustik lor plafon, ou pe get lezar al zwenn so 35, ou pe get pa kone ki zafer par lafnet. Li pa pou koumsa lerla. Li pou enn lapriyer, mersi Segner, kot la, glwar a Die, ou konsian ki ou devan Lesegner. Hein? Alelouya. Ou pa pou distrer. Mintnan, ki bann fason Lesintespri li gid nou? Premierman, li pou gid nou selon laparol de Die, oubien li pou inflians nou pou priye selon laparol de Die. Parfwa, bann kretien poz mwa kestion, "Be frer, koman priye? Ki nou bizin dir dan nou lapriyer?" Dakor? Alor, oubien parfwa, ena bann kretien, zot lavi de priyer, li monotonn. Vedir parfwa, zot dir, "Be priye, priye, mo'nn tann paster pe dir priye." Be kouma priye? Ki bizin priye? Ki bizin dir? Mintnan, glwar a Die, Lesegner finn donn nou enn lalis de bann size de priyer dan laparol de Die. Dakor? Si ou pa kone, mo pou fer ou kone la. Glwar a Die. De sort ki si ou aprann, mersi Segner, parski Lesintespri, premierman, li pou amenn ou, li pou gid ou pou priye selon laparol de Die. Dakor? Lesintespri ek laparol de Die, zot enn. Mo pou explik ou la, glwar a Die. Parfwa nou poz nou kestion, be pou ki priye, pou kisannla nou bizin priye, et cetera, et cetera. Ebien, me laparol de Die donn nou tou enn lalis, e mo pou sit ou de trwa ladan, glwar a Die. Leres ou bizin al fer ou resers, sa. Hein? Alor, me mo pou sit ou maximum, ok? Alor, de sort ki, mersi Segner, ou kapav ena enn lavi de priyer, glwar a Die, ebien, selon laparol de Die e anmemtan gide par le Sintespri. Alelouya. Premierman, bann frer, bann ser, ou plito les nou, nou dir li koumsa, bon, mem si mo dir premie, deziem, trwaziem, katriem, kinport, me nou bizin koumans par premie. Alelouya. Labib dir nou koumsa, "Ma maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations." Zot konn se verse ki trouv dan Mark, le sapit 11, le verse 17. "Ma maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations." Alor, enn zour, Labib dir nou, Zezi pe rant dan letanp, li trouv bann dimoun pe fer biznes. Dakor? Mintnan, pou zot, vann pizon, vann bef, vann kabri, vann bouk, vann, ebien, mouton, brebi, et cetera, et cetera, pou ofer sakrifis a Die. Alelouya. E li pa ti move, parski zot fer zot enn imaz, pou enn dimoun sorti Mahebourg vinn ofer sakrifis pou li, li bizin sarye so bef avek li. Alor, li ti pou enn tipe difisil. Kan tandis si li vinn a Port-Louis, li bizin ofer enn sakrifis, li aste so bef dan Port-Louis, kot pe fer sakrifis, li ofer sa a Die. Alor, li pa ti move si bannla pe vann, ebien, bef, kabri, pizon pou ofer sakrifis a Die, me kot li vinn move, ebien, zot biznes, ebien, seki zot ti pe fer, li vinn enn komers, ebien, anmemtan, zot komers inn pas avan Die. Se sa ki inn agas Zezi. Zezi inn pran so fwet, inn fwet zot, e inn ranvers zot latab, et cetera, et cetera. E li inn dir, "Ma maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations." Dayer, lamem sa fer nou konpran ki nou lavi, kan li pe dir "ma maison", li pa pe koz, kwaki li ti pe fer referans avek letanp, kan bann dimoun vinn dan letanp, li bizin, mersi Segner, enn tanp de priyer. Zot la mem la? Me gloire à Dieu, mersi Segner, nou tou kone ki nou lavi mintnan, se le temple de Dieu. Mersi Segner, nou lekor, se le temple du Saint-Esprit. Alor, nou lekor, gloire à Dieu, nou lavi, mersi Segner, li bizin vinn enn lavi de priyer. Pou kisannla? Pou toutes les nations. Zot la mem la? Li pa zis ou get informasion, ou tann dir tel pei dan problem, tel pei dan problem, me met inpe ou zenou anba pou sa bann pei la. Koumsa, bann frer, bann ser, ou pe les ou et gide oubien inspire par la parole de Dieu, ou pe les ou et gide par le Saint-Esprit, parski le Saint-Esprit, li pou amenn ou pou priye selon la parole du Seigneur. Dakor? Zame le Saint-Esprit pou demann ou fer kiksoz an deor de la parole de Dieu. Dakor? Ma maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations. Aleluya. Mersi Segner. Kouma ou kapav bien organiz ou lavi de priyer? Ou kapav azordi, mersi Segner, fer kouma dir, ebien, ou pe priye pou le nasion, ou dir, azordi, mo pou priye pou Lafrik. Dakor? Demin, mo pou priye pou Lerop. Hein? Oubien mem le Saint-Esprit kapav dir, vwala, priye pou sa pei la. Li dan enn bezwin irzan. Ena bann sitiasion difisil laba. Alor, bann frer, bann ser, anmemtan, ou pe obeir a la parole de Dieu, anmemtan, ou pe et inspire oubien inflianse par le Saint-Esprit. Eski zot la mem la? La parole de Dieu demann nou, bann frer, bann ser, priye pou, ebien, seki pe anons Levanzil, kouma zot kone, dan Efezien, le chapitre 6, le verset 19. Labib dir nou koumsa, apot Pol dir, "Priez pour moi. Mersi Segner, pou ki Die donn mwa lasirans." Alor, apot Pol nepli la. Zot la mem la? Alor, ena bann serviter de Die, mersi Segner, pou ki ou bizin priye, pou ki zot kapav pres la parole de Dieu avek asirans. Zot la mem la? E mo atann ki ou priye pou mwa toulezour. Zis de trwa amen. Mo priy pou zot toulezour. Aleluya. Alor, bann frer, bann ser, mintnan, nou pa dir paster pe priye pou nou, bann lider pe priye pou nou, nou kapav kas nou poz nou. Ou napa fer sa. Zot la mem la? Ou osi ou bizin priye. Zot la mem la? Nou tou nou bizin priye. Mo pa dir zot priye pou mwa e mwa mo res mo lakaz, mo pa fer nanye. Alor, bann frer, bann ser, nou tou ansam. Kisannla kone, mersi Segner, nou pran plizier labrez, nou met ansam, li donn nou enn zoli laflam. N'est-ce pas vrai? Aleluya. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, ou priye, gloire à Dieu, pou seki pe pres Levanzil. Alor, e osi la parole de Dieu demann nou priye, mersi Segner, pou tou bann sin. Dakor? Dan Efezien, le chapitre 6, le verset 18, kouma mo ti pe dir semenn pase, bann sin, se mwa ek zot. Nou tou ki finn et sanktifie. Die finn sanktifie nou, nou bizin priy pou nou bann frer, nou bann ser an Kris. Dakor? Eski toulezour, vwala, ou lavi de priyer la, li pou ranpli la. Ou pa pou kapav dir, vwala, mo pa kone pou kisannla bizin priye, et cetera, et cetera. Mo pe donn ou la, selon la parole de Dieu. E le Saint-Esprit, li pou gid ou ladan. Gloire à Dieu. Si ou soup a so lavwa, li pou dir, vwala, bann size de priyer ki to bizin priye, ki finn deza ekrir dan la parole de Dieu. Alor, Labib dir nou priye pou tou bann sin. Alor, aprann priye pou bann frer ou pou bann ser. Zot la mem la? Mersi Segner. Kan, gloire à Dieu, ou pe vinn enn reynion, ou priye pou bann mizisien, ou priye pou koral, ou priye pou selwi ki pe anons ou la parole de Dieu. Ou priye pou bann lider, ou priye pou bann frer ou bann ser. Zot la mem la? Nou pa zis vini lame balanse, non, bann frer, bann ser. Die pe kont lor nou. Ebien, mersi Segner pou nou priye. Aleluya. Mersi Segner. Nou priye pou tou bann sin, nou priye pou nou bann frer, nou bann ser. Segner, pardon, mo plas devan twa mo bann frer, mo bann ser. Aleluya. Nou plas zot devan twa e nou demande, Segner, ki to ouver lizie zot leker, to donn zot enn lespri de sazes e de revelasion, ki zot afermi dan lafwa, ki zot vinn ferm dan zot lom interyer. Hein? Nou priye, Segner, pou ki seki pe atann enn mirak, zot trouv to pwisans oper lemirak dan zot lavi. Seki malad, nou komand lagerizon dan zot lekor. Li difisil pou fer sa? Li pa difisil. Zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, aprann, mersi Segner, tou le zour de ou lavi, ebien, kouma, mwa, mo krwar ki enn kretien, li bizin priye pa mwins ki 1 er tan par zour. 1 er tan, frer? Me wi, to 1 er tan. To pa dormi 8 er tan, twa? Travay, komie ler tan to travay? Me omwin 1 er tan par zour, to bizin priye. Si nou gagn legliz ki tou kretien priye omwin 1 er tan par zour, bann frer, bann ser, sa pou ena enn zoli lefe. Mersi Segner. E kan nou zwenn, bann frer, bann ser, krwar mwa, li pou aport enn laflam. Nou pou trouv Bondie azir. Ki vedir, mersi Segner, nou donn li akse pou li azir. Mo'nn deza dir sa, me pa kone si pa tou kretien met li an pratik, me mo ankouraz ou, mersi Segner, pou, ebien, omwin enn fwa, pardon, omwin 1 er tan par zour, mersi Segner, ou priye, si ou kapav fer li plis, ou fer li plis, me gloire à Dieu, ou donn ou dan lapriyer, kouma mo pe dir ou, ou pa pou kapav dir, mo pa kone pou kisannla bizin priye. Ou ena tout lenasion pou priye, le serviteur de Dieu, ou ena osi, mersi Segner, pou tou le sin, ou ena osi pou lepei, seki inn eleve an dignite, ki trouv dan 1 Timote, le chapitre 2, le verset 1er. N'est-ce pas vrai? E Labib dir nou koumsa dan 1 Jean, le chapitre 5, le verset 16, priye pou bann kikenn ki ou trouve inn komet enn pese. Si ou trouv frer, enn ser inn komet enn pese, napa dir, get ki li pe fer ta, get, et cetera. Non, non, ou priye pou li. Dan 1 Jean, le chapitre 5, le verset 16, nou lir. 1 Jean, le chapitre 5, le verset 16. Si quelqu'un voit son frère commettre un péché qui ne mène point à la mort, si nou trouv nou frer, ayo frer, li'nn dir zis frer sa, li pa'nn dir ser. Kan li pe koz frer, li pe koz osi ser la. Eski zot pe konpran mwa la? Alor, les mwa mo explik li koumsa. Si quelqu'un voit son frère ou sa sœur, si kikenn trouv so frer oubien so ser pe komet enn pese, hein, ki pa amenn a lamor, ale, al dir tou dimoun. Pa vre? Kritik li. Pa vre? Rakont sa avek lezot. Pa samem ki li dir la? Non, li pa dir sa. Li dir, si kikenn trouv so frer oubien so ser pe komet enn pese ki pa amenn a lamor. Ena bann pese ki pa amenn a lamor, ena bann pese ki amenn a lamor. Enn fwa mo ti donn sa, mo ti explik sa an gran detay. Kan enn dimoun komet enn pese ki amenn a lamor, vedir li'nn renie Zezi. Dakor? Me ena bann retrograd ki'nn abandonn Lesegner, zot pa'nn renie Zezi, me zot inn abandone. Bondie, mersi Segner, pe atann ki zot retourne. Zot la mem la, e nou bizin priye pou zot retourne. Eski zot la mem la? Alor, si kikenn trouv so frer oubien so ser pe komet enn pese ki pa amenn a lamor, ki nou bizin fer? Priye pou li. E ki Bondie pou fer? Pou donn li lavi. Vremem nou dan Lespri, oubien nou pe et inflianse par Lesintespri kan nou priy pou bann kikenn ki nou'nn trouve pe komet enn pese ki pa amenn a lamor. Nou priy pou zot. Mersi Segner. Si enn dimoun inn renie Zezi, pena repantans pou li, mem si ou priye pou li, Bondie pa pou exos sa lapriyer la, parski pou li, ebien, kouma nou apel, Labib apel sa enn deziem lamor. Ebien, li finn et separe de Die konpletman. Alor, sa bann kalite pese la, zot existe, me zot existe, ebien, kouma nou dir, bien rar, me toudmem, li existe. Me si nou trouv nou, laplipar ditan, nou trouv nou bann frer oubien nou bann ser pe komet enn pese ki pa amenn a lamor. Dakor? Ki vedir, ena repantans pou zot, ena sime retour pou zot. Alor, ki nou bizin fer pou sa bann dimoun la? Nou priye pou zot. Nou pa kondann zot, hein? Nou pa kritik zot, me nou priye pou zot. E ki Bondie pou fer? Pou donn lavi a so frer. Et il donnera à ceux qui commettent un péché qui ne mène point à la mort. Il y a un péché qui mène à la mort, ce n'est pas pour ce péché-là que je dis de prier. Bann dimoun ki'nn renie Zezi, alor ou pa kapav priye pou zot, Bondie pa pou exos ou, me bann kikenn ki'nn komet enn pese, ena ki'nn retrograde, ena, mo pa kone mwa, malgre ki zot pe vinn legliz, alor ou trouv zot ankor pe komet sertenn soz ki napa bon. Alor bann frer, bann ser, ou devwar, mo devwar, se priye pou zot, afin ki zot sorti ladan. Gloire à Dieu, zot sorti dan bann piez di diab e zot et delivre. Zot la mem la? E krwar mwa, si nou aprann priye selon laparol de Dieu, gide par le Saint-Esprit, oubien inflianse par le Saint-Esprit, nou pou fer boukou dibien. E li pou enn lazwa kan nou trouv nou frer, nou ser finn sorti dan sa pese la. Aleluya. E li pou glorifie le nom de Jésus. Zot la mem la? Aleluya. Mersi Seigneur. Labib dir nou koumsa, priez les uns pour les autres. Ok, dans Jacques le chapitre 5, le verset 16. Alors, nou devoir, merci Seigneur, c'est prier pour les uns pour les autres. E Labib dir nou dan Colossiens le chapitre 4. Ouver ou Labib dan Colossiens le chapitre 4, le verset 3. La, nou trouve ke omwin mo'nn donn ou wit, ebien, wit oubien petet wit ou nef rezon pou ki Bondie demann nou priye. Alor, si toulezour ou pran omwin 5, 6 minit ou priye pou sa bann reket de priyer selon laparol de Dieu, ou lavi de priyer, li pou ena enn bi. Ou pa pou asize, ou pou dir, "Be, pou kisannla mo bizin priye?" Non, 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 non. Alor, bann frer, bann ser, li dir, "Priez en même temps pour nous, afin que Dieu nous ouvre une porte." Alor, ou priye pou laport li ouver a Levanzil, pou laparol, en sorte que je puisse annoncer le mystère de Christ pour lequel je suis dans les chaînes. Apot Pol dir, "Priez pour nous." Mersi Seigneur, afin ki Bondie li ouver bann laport. Alor, bann frer, bann ser, ena bann plas e bann landrwa ki dan Lil Moris, bann frer, bann ser, kot la, bann laport bizin kontign ouver pou ki legliz li etabli, bann selil li etabli. Mersi Seigneur. Alor, parfwa, zot kone lepok lontan, ti ena laboutik dan tou kwin. Pa vre? Ti ena laboutik dan tou kwin. Parfwa, dan enn sel sime, ena trwa, kat laboutik. Ok? Alor, bann frer, bann ser, li pa de tro si nou trouv de legliz dan enn landrwa. Dakor? E mem bann landrwa kot pena legliz, nou trouv enn legliz etabli. Alor, sak legliz ki etabli dan enn landrwa, se enn lalimier ki pe ekler seki dan leteneb. Dakor? Alor, bann frer, bann ser, me pou sa li arive, nou bizin priye. Nou bizin priye pou ki Die li ouver laport pou Levanzil li prese. Dakor? Alor, kouma zot kone, mersi Seigneur, nou legliz li isi, legliz mer, me ena boukou plas ki nou bizin kontign etabli bann selil. Bann selil de mezon. Dakor? Parfwa, mo get bann landrwa e mem bann site ki bien, bien gran. Ena enn sel selil. La, mo dir enn sel selil, li pa sifi. Dakor? Parski li ti pou bon si nou ena trwa, kat selil. Alor, bann frer, bann ser, e li pa de tro si nou trouv omwin enn dizenn selil dan bann landrwa. Krwar mwa, bann frer, bann ser, ebien, laparol de Die, mersi Seigneur, li fer boukou dibien dan leker bann dimoun, sa. Li fer boukou dibien dan leker bann dimoun. Mersi Seigneur. Nou bizin priye lor la. Seigneur, ouver bann laport ankor. E mem nou kapav fer sa lapriyer la pou bann lezot pei, kot Levanzil pa pe prese. Dakor? Seigneur, ouver laport, ki Levanzil prese dan sa pei la, libreman. Aleluya. Mersi Seigneur. Alor, bann frer, bann ser, mo'nn sit tou kelke verse ki montre nou, mersi Seigneur, pou ki bi nou bizin priye. Ki bann kiksoz Lesegner demann nou priye. Aleluya. E sertennman, Lesintespri, li pou gid ou, li pou inflians ou pou priye an akor avek laparol di Seigneur. Aleluya. Ena enn lot fason kot Lesintespri, li kapav inspir nou pou priye, li kapav donn nou enn vizion oubien enn rev. Mersi Seigneur. Li revel nou kiksoz, enn rev. Hein? Parfwa ou rev enn kikenn, li pa par azar. Me si ou ase soup a lavwa di Sintespri, larezon ki fer li'nn donn ou sa rev la, se pou ki ou priye pou sa kikenn la. Zot la mem la? Alor, larezon ki fer ou'nn gagn enn vizion, ou kapav gagn enn vizion, mersi Seigneur, mem pou prop lavi, pou minister, ou trouv ou, gloire à Dieu, pe fer tel e tel kiksoz. Mersi Seigneur, Bondie inn revel ou kiksoz. Me vizion la, mem ou'nn gagn li par Lesegner, mem ou'nn gagn rev la par Lesintespri, li pa pou realize koumsa. Si Bondie finn donn ou enn rev, enn vizion, se pou ki ou, mintnan, ou met ou zenou anba, e afin ki ou kapav priye, ou trouv lakonplisman de sa vizion la. Zot la mem la? Sela li tre, tre inportan, mo bann frer, mo bann ser. Aleluya. Li tre, tre inportan. Mersi Segner. Enn vizion, enn rev, li pa realiz koumsa. Ou gagn enn vizion de lapar de Die, ou gagn enn rev de lapar de Die. Mersi Segner, me li pa realiz koumsa. Ou gagn enn rev pou prop lavi, pou minister, pou enn pei, oubien pou enn landrwa, pou enn fami. Pa lakoz Bondie inn revel ou sa, vedir li pou akonplir literalman. Oubien, mersi Segner, san fer nanye. Alor, ena ou zenou ki ou bizin met anba, ou bizin priye, cherche la face de Dieu pou ki lavizion li akonplir. Mersi Segner, pou ki le rev, ebien, mersi Segner, li akonplir. Alor, sela li tre inportan. Mersi Segner. Aleluya. E mem kan ou dekouver kiksoz dan laparol de Die, mersi Segner, ou bizin priye. Aleluya. Gloire à Dieu. E mem ki ou enn kikenn ki pe servi Lesegner, li pa zis ou prepar enn mesaz, ou vini. Non, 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 non. Ou bizin priye. Dakor? Alor, zot pou trouve ki lapriyer, li rant dan tou. Mersi Segner. Ou bizin priye. Alor, Die oubien Lesintespri, li revel ou pou ki ou bizin priye par enn rev oubien par enn vizion. Dakor? Mersi Segner. Oubien, enn lot fason kot Lesintespri li kapav, mersi Segner, inflians ou lavi, oubien inspir ou, li rann temwagnaz dan ou leker. Parfwa ou santi dan ou leker, mersi Segner, enn irzans pou priye pou tel kikenn, oubien pou retir ou apar pou priye. Nou apel sa enn dezir, hein, enn irzans ki Lesintespri li met dan ou leker. Mo konn bann kikenn, mersi Segner, pandan ki zot pe travay oubien zot pe fer louvraz, zot santi ki zot bizin met zot apar e zot priye. Mersi Segner. E kan zot fer sa, bann frer, bann ser, pli tar, zot tann dir ki ti ena tel kikenn ki an danze, sa ler ki Bondie inn demann zot priye la, e zot finn priye, alor, zot tann dir ki ti ena tel kikenn dan sa ler la ki ti an danze, e Bondie finn protez sa kikenn la, alor sertennman ou lapriyer finn kontribie pou Bondie protez oubien delivre sa kikenn la. Alor, napa ignor, bann frer, bann ser, bann, kouma nou apel sa, bann irzans oubien bann temwagnaz oubien bann dezir ki Die met dan ou leker pou priye. Dakor? Mersi Segner. Mo pe dir, malgre ki ou'nn fini pas sa, pardon, lematin, ou'nn fini pas dan lapriyer, ou'nn fini ena enn moman de priyer avek Die, ok? Ou finn ena enn moman de priyer, me dan lazourne, ou kapav santi enn irzans dan ou leker, enn dezir bien for dan ou leker pou priye. Li pa res koumsa mem. Alor, Lesintespri, li pe inflians ou, li pe gid ou, mersi Segner, ebien, pou ou priye. Alor, ou pou bizin lerla priye e obeir a lavwa di Sintespri. Mem parfwa, dan lanwit, ou somey kase, mersi Segner, alor ki ou fer? Gloire à Dieu, frer, ou kone pa pe gagn somey. Alor, pa pe gagn somey, Lesegner pe dir twa priye. Hein? Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner. Si to somey kase dan lanwit, alor, koumans priye. Parfwa, mersi Segner, ou kapav dir, Segner, mo pa kone ki fer, mo pa pe gagn somey, me enn zafer ki mo kone, ebien, mo met mwa a to dispozision. Si kikenn bizin led, ed mwa, Sintespri, pou priye, e ou koumans parl an lang. Zot la mem la, ou parl an lang, ou parl an lang. Krwar mwa, bann frer, bann ser, sa li pou fer, ebien, enn zoli travay dan ou lavi oubien dan lavi lezot. Eski zot la mem la? Oubien, mersi Segner, mersi Segner, Die met dan ou leker lapanse. Li kapav vinn par enn dezir, li kapav vinn par enn panse. Ou gagn enn panse ki napa le kit ou. Hein? Ou gagn enn panse ki napa le kit ou. Ou pans sa frer la, oubien ou pans sa ser la. Hein? Mo pa pe koz ou'nn tom amoure avek enn kikenn la. Se pa sa la. Non, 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 non. Ou pe pans li, so zimaz dan ou panse. Dakor? Oubien ou pe pans enn landrwa, ou pe pans enn fami. Mersi Segner. Alor, ena le disernman pou konpran ki Lesegner pe apel ou pou ou priye pou sa kikenn la, oubien pou sa fami la, oubien pou sa landrwa la, oubien mem li kapav pou enn pei. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Aleluya. Lot fwa la, enn ser ti pe dir mwa, e li dir mwa koumsa, kan ti ena bann emet, ebien, dan lepei fek la, la, resaman, alor, li dir, kelke zour avan, Lesegner ti met dan so leker pou li priye enn lapriyer intans pou Lil Moris. E zot trouv finn ena lekalm. Li pa ariv koumsa mem sa, bann frer, bann ser. Parski Satan, kan li gagn enn akse pou li detrir, li pou detrir li. Me kan kiksoz de move arete, bann frer, bann ser, alor ou bizin kone ki li pa arete otomatikman. Bizin ena lapriyer bann kretien ki par deryer. Zot la mem la? Alelouya. Alor, napa tret kiksoz alalezer, bann frer, bann ser. Tou kiksoz ki ou trouv arive dan se mond natirel, ena enn linflians par deryer, enn linflians spiritiel. Si ou trouv bann bon kiksoz pe arive, alor ena linflians de bann bon lespri. Si ou trouv bann move kiksoz pe arive, ena linflians de bann move lespri. E nou, mwa ek zot, Legliz di Segner, nou gagn pouvwar pou interdi e pou permet. Nou gagn pouvwar pou aret kiksoz e pou permet kiksoz. Ou kone ou ena sa lotorite la? Ou ena pouvwar pou arete oubien pou permet. Zot la mem la? Boukou kiksoz ki mo'nn arete de negatif, bann frer, bann ser, e boukou kiksoz de pozitif mo permet. Parski Labib inn dir mwa, tou seki mo interdi lor later, li interdi dan lesie. Tou seki mo permet lor later, Die permet li dan lesiel. Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, servi ou lotorite. Parski parfwa ou pena lafwa dan seki Bondie inn depoz dan ou leker. Se sa le problem. Ou pa krwar dan seki ou ete. Nou bizin krwar dan seki nou ete, bann frer, bann ser. Nou bizin krwar ki nou enn nouvel kreatir, nou pe asiz a ladrwat de Die, nou enn anfan de Die. Mersi Segner, Die finn donn nou pouvwar e lotorite. Mo bizin krwar dan seki mo ete, dan seki mo'nn vini an Zezi Kris. Kouma mo'nn deza dir, ou krwar seki ou ete dan le natirel, fizikman. Ou pa pou reflesi si mo dir ou ki sex ou ete. Ou pa pou dir, mo enn mal, mo enn femel, mo enn mal, mo enn femel, mo enn mal, mo enn femel, mo enn mal, mo enn femel. Les mo chek enn kout. Ou pa pou fer sa. Zot la mem la? Kifer? Parski ou kone seki ou ete. Hein? Mo enn madam, mo enn misie, mo enn madam, mo enn misie. La ki mo ete mwa? Mo enn madam mwa? Mo pa pou dir sa enn dimoun. Bann la pou dir, be ki pe ariv twa? Si mo al ar paster Marion, dir, e, paster, be, mo enn madam mwa? Me ki pe ariv twa? Bann frer, bann ser, mo kone seki mo ete. Ou bizin kone seki ou ete an Kris. Boukou kretien pa krwar kan zot pe priye ki Bondie pe ekout zot. Se sa le problem. Ler mo'nn fini fayir la dan ou lavi de priyer. Labib dir nou, Die pret lorey a lapriyer de bann zis. Mersi Segner, kan ou priye, lesiel li atantif. Zot pe tann sa la? Lesiel li pe ekout ou priye. Mersi Segner. Die li pret lorey a lapriyer de bann zis. E vwala lerer ki parfwa bann kretien fer. Zot krwar ki sannla kan li priye, Bondie pou exos li. Mwa kan mo priye, Bondie pa exos mwa. Enn problem sa. Non, Die pa fer preferans. Kisannla kone Bondie pa fer preferans? Kouma mo'nn deza dir, mo kapav demann led dan lapriyer, me mo pa souzestim momem. Mo kapav demann led, mo kapav dir avek bann frer, get sa, tom dakor avek mwa. Mersi Segner pou nou priye pou tel kiksoz, tel sitiasion. Me mo pe krwar ki Bondie pe tann mo lapriyer e mo pe krwar ki Bondie pe ekout lapriyer mo bann frer, mo bann ser. Boukou kretien napa priye parski zot napa krwar ki kan zot priye, Bondie pe ekout zot lapriyer. Boukou kretien napa priye lakoz sa bi la. Hein? Zot dir, be, mo krwar Bondie pa ekout mo lapriyer. Bondie ekout lapriyer paster la. Non, bann frer, bann ser. Laparol ki nou finn lir, li pa adrese a bann lider, a bann paster, li adrese a tou bann anfan de Die. Zot la mem la? Tou bann anfan de Die konserne avek sa. Alelouya. Di moman ki ou finn ne de nouvo, lesiel, kouma nou dir, li vinn a ou sekour. A sak fwa ki ou bizin Lesegner, ebien, bann frer, bann ser, Lesegner li la. Gloire à Dieu. E nou pa zis priye pou rod led avek Bondie, me nou devlop enn kominion avek Die. Mersi Segner. Ebien, bann frer, bann ser, lapriyer, kouma nou finn deza dir, le bi de lapriyer, se ki nou devlop enn kominion avek Lesegner. Alelouya. Alor, par lapriyer, mersi Segner, nou exprim nou lamour, nou apresiasion, nou remersiman o Segner. Alelouya. Bann frer, bann ser, krwar mwa, kan ou priye, akoz sa mo bizin viv par lafwa. Frer, mo pa santi nanye kan mo priye. Hein? Mo pa santi nanye. To viv par seki to resanti, twa. Alor, viv par lafwa. Mersi Segner. Alor, tou seki to demande, to bizin krwar. pa resanti. To bizin krwar ki to'nn gagn li, lerla to pou trouv li akonpli. Frer, mo'nn priye, mo pa resanti nanye, pa gagn so, pa gagn fre, pa gagn okenn gidzi-gidzi, hein, mo pa'nn gagn kout kouran. Alor, Bondie pa promet nou sa. Vwala seki Bondie dir, tou seki to demande, krwar ki to'nn gagn li, lerla to pou trouv li akonpli. Zot la mem la? Kouma kikenn dir, lapriyer ek lafwa. Pa zis priye, me lapriyer ek lafwa. Alor, bann frer, bann ser, le de march ansam. Lapriyer ek lafwa. Alor, tou seki zot demande avek fwa. Kouma mo'nn dir zot, boukou kretien, zot lavi de priyer, ebien, li inaktif. Li pena sa lefe ki li ti bizin ena la, parski zot krwar ki kan zot pe priye, Bondie pa ekout zot. E sa, se enn mansonz de Satan ki ou finn aksepte sa. Ou trouv ou indign, ou trouv ou koumsi dir, Bondie pa pou ekoute, e sirtou, kan ou pe priye, Satan rapel ou lavi pase. To rapel seki to'nn fer? Get kouma to ti ete. Get kouma to ti ete. Get seki to'nn fer. Bann frer, bann ser, ebien, si ou'nn repanti, Bondie li pardonn ou. Ou lavi pase nepli existe pou Lesegner. Napa le swet blame, akize, kondane. Ebien, e sa blok ou dan ou lavi de priyer, ou trouv ou enn kikenn apar, enn kikenn koumsi dir kan ou pe priye, Bondie pa pe ekout ou. Se enn mansonz di diab ki ou bizin demolir dan ou panse, ou bizin ranverse. Zot la mem la? Alelouya. Mersi Segner. Alor, ou pe kriy ver Die, Die li tann ou lapriyer. Alelouya. E Die li exos ou lapriyer. Alor, sela li tre inportan, mo bann frer, mo bann ser. Les nou et inflianse, inspire, oubien fet an tou tan, ebien, par Lespri, tout sort de priyer e de siplikasion, e veye a sela. Mersi Segner. Alelouya. Mo les sa lor ou leker. Les Lesintespri gid ou. Les Lesintespri inspir ou. Les Lesintespri anrisi ou lavi de priyer. Alelouya. E ou pa pou kapav dir, mo pa kone pou kisannla bizin priye, mo pa kone kouma priye. Dayer, mo'nn donn ou, ebien, mersi Segner, inpe detay konsernan ou lavi de priyer. Gloire à Dieu. Aprann devlop seki ou'nn tande, aprann met an pratik seki ou finn tande, e bann kiksoz ki ou pa kone, Lesintespri li pou revel ou, li pou gid ou, li pou ansegn ou. Eski zot pe konpran mwa la? Alelouya. Zot kone li koumsa avek Die. Kan mo koumans fer kiksoz, Lesintespri li donn mwa lankourazman. Labib dir nou le Konsolater. Ou kone ki ete le Konsolater? Li selwi ki soutenir ou. Li selwi ki ankouraz ou. Li selwi ki revel ou kiksoz. Alor, le Konsolater, di moman ki mo koumans fer kiksoz, boukou kiksoz mo'nn koumans fer par lafwa. Mersi Segner. Kan bann kiksoz inn vinn devan mwa konsernan, mintnan konsernan tou kiksoz, mem konsernan lesoz materyel, mem konsernan lesoz spiritiel, le minister, et cetera, mo'nn koumans li par lafwa. Mersi Segner. Mo dir, Segner, mo fer enn pa de lafwa, mo fer li. Amezir ki mo fer enn pa de lafwa, mersi Segner, Bondie met lezot kiksoz devan mwa, li revel mwa lezot kiksoz. Mersi Segner. E mem kan ou profetize, parfwa ou kapav gagn selman de trwa mo ki Bondie met lor ou leker, me ou donn li par lafwa. Sa enn, de mo la, li vinn enn fraz, li kontign koule. Se sa le problem. Parfwa kan nou gagn kiksoz de Die, ebien, bann frer, bann ser, nou pa met lafwa ladan. Sa le problem. Alor, bann frer, bann ser, met lafwa dan seki Die, mersi Segner, ebien, finn konfie twa oubien finn depoz lor to leker pou to fer. Zot la mem la. Alelouya. Met twa debou. Les nou met nou debou dan nou plas. Ou repet apre mwa sa lapriyer la. Mersi Segner de tou ou leker. Alelouya. Dir, Segner, mo dir twa mersi pou to parol. Mo rann twa gras, kouma to parol finn dir, fet an tou tan, par Lespri, tout sort de priyer. Mersi Sintespri, to ed mwa dan mo lavi de priyer, e mem dan tout sort de priyer. Inspir mwa, Gran Sintespri. Mo rann twa gras, to kondir mwa pou priye selon laparol de Die, e to revel mwa bann size de priyer par bann vizion e par bann rev. Mo rann twa gras a sak fwa ki to met dan mo leker le dezir pou priye, mo pa pou reziste sa dezir la. E mem kan to lev mwa dan lanwit, mo pa pou reziste Mo pou obeir. Dan le nom de Jésus. Mersi, Seigneur. Mo anvi servi twa dan lapriyer. Ed mwa, Gran Sint-Espri. Mersi, Seigneur. To ed mwa pou priye selon la volonté de Dieu. Mersi, Zezi. Amen. Vwala, mizisien, koral, zot vinn par devan, nou sante, nou glorifie le Seigneur. Gloire à Dieu. Merci, Seigneur. Louange et l'honneur à toi, Seigneur. Ena enn kantik ki nou abitie sante, kwaki nou sant li inpe rar, me gloire à Dieu, les nou sante, J'aime l'Éternel, car il entend ma voix et mes supplications. Merci, Seigneur. Alléluia. Les nou sante, nou glorifie le Seigneur. Se kantik fer nou konpran ki Die, li ekout nou kan nou priye. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix. Bondie pa ferm so leker kan ou pe priye. Okontrer, mersi Seigneur, li pret lorey a lapriyer de bann zis. Mersi Seigneur. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix et mes supplications. Car il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. J'aime l'Éternel. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix et mes supplications. Car il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. J'aime l'Éternel. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix et mes supplications. Car il a penché, il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie, et je l'invoquerai toute ma vie, et je l'invoquerai toute ma vie. Oh Seigneur Jésus, merci Seigneur, merci Jésus. Tu es Seigneur, t'adorons Jésus. Alléluia, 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 alléluia. T'adorons Seigneur. Oh Jésus. Mande, yelebekendolobo swalabakanda. Shalabakandolobo yandelebelendo swalabakanda. Seigneur, to bon, merveilleux Jésus. Alléluia. Enn moman dan silans.